Gimana Mas Kadeng? Oke, pesona alam, my Mana ini trip, Mas Kadeng? Ini daerah mana Mas Kadeng? Pulau Batu. Pulau Batu. Udah pernah kesini belum Mas Kadeng? Baru ini nyampe. Baru ini. Sama berarti sama saya. Iya, Ini yang ngasih tahu tempat sini siapa? Mas Kadeng. Mas Kadeng. Berarti Mas Kadeng busukannya di anu ya? Pesona Pengawas ya? alam, air gading oke, Pulau Batu. Gimana masalah cewek Mas Kadeng? Oh, Zong. Belum beruntung. pesona alam Pesona alam aja berarti pesona perempuan belum. belum. Ini lagi cari burung. Burung sendiri belum dikasih cangkarnya. Iya, besok kan dapat betina. Kapan itu? Ya, kapan-kapan. Kapan itu Mas Kadeng? Oh, ini ya prosesnya ya. Iya. Proses cara bikin ini. Oh, cara bikin. Belum pernah ya sama sekali. Belum. Baru kali ini ya. Belum pernah. Berarti ini istilahnya mencoba ya. Iya, Sekolah lah ya. sekolah. Mantap, pohonnya besar-besar nih. Pohon apa itu Mas Kadeng? Pohon banyak. Matrip mentul ini ya. Ya, mantul, mantul. Lemnya kurang dahsyat, Pak Kabul. Masih putih. Ya ini kan sengaja orang kan ada yang hitam ada yang putih toh. Oh ya. Black tip. Sama seperti Mas Kadeng ya. Black dog. Ntar taruh sana ya, aku video ya. Biar nampak ntar murainya. Murah atau muring-muring? Murai. Murai pulau. Oh, itu wajahnya. Wajah tuh wajah iya. Ntar kan nyonya-nyonya di rumah kan tahu. Kalau Wajah iya. suaminya pada cari burung. Jelalah MP3 ini carry. Nah, Kosok. satu. Entek tor pulute tor. Aku yang entek kok.